Эстергон kültür Kalesi, kale işte. Kalesi, Estergon Kalesi kültürde. Вот с правой стороны вы видите искусственный водопад. А, да, да. Кунта ташачармыза. Кунта да пур. Muhsin Yazıcıoğlu Parkı burası. Evet. Парк называется именем Мухсина Yazıcıoğlu. Он был председателем партии Великой Содружества. Авиакатастрофе на вертолете. Когда обходил районы Турции в связи с предвыборной кампанией. Мухсин Yazıcıoğlu. Ҫиттереммер Анкарана, Анкарада Эпир кунта фестивальда ҫамрӑксен Комгет фестиваль кунта. Эпир Чӑваш Республикин пурӑнакансем, тутарсем, Урма енсем савӑнса кунта пирки килсе ҫитрӗмӗр. Хамӑра лайӑх кӑтартатпӑр. Чӑвашсем тутарсемпе пире кунта пире юратаҫ, хапӑл тӑваҫ. Но Ферит ӗнтӗ вӑл Мишер ансамблӗн ертӳҫи тата манӑн питӗ пысӑк ҫывӑх юлташ, тус. Ҫак ансамбль тутар халӑх, чӑваш халӑхӗ пирӗн Чӑваш Республикин чысне хуть те ӑҫта та, Анкарара та, Европӑра та, тӗнче шайӗнче тивӗҫлӗ тытса пырать. Сана вӑл пысӑк тав, сана пултарулӑхра та нумай-нумай ҫитӗнсе тума сӗнетӗп. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Gel dünyada ben gözlüyüm. Ne şey ne gevşek gözlüyüm. Gözlüyüm. пожалуйста, о том, как вы познакомились с данной организацией, когда вы стали членом. Эту организацию я создавал вместе со своими друзьями. Я участник самого первого Курултая в Казани. И в течение 27 лет мы уже неизменно играем почти на всех Курултаях. Впечатления всегда самые хорошие. Мы встречаемся с единомышленниками. Наши проблемы, касающиеся языка, культуры, традиций, обычаев чувашского народа, они похожи на те же самые проблемы моих соратников из других народов. И мы вместе делимся опытом. Наши проблемы, они остаются не только при нас, они как бы выносятся на самое высокое обсуждение, на форум высокого обсуждения и принимают международный статус. Это нам помогает в деле сохранения языков наших народов. Вы ранее были в Турции или первый раз приехали? В Турции я был в 1997 году, в 1998 году. Я был неоднократно в Турции. Я могу сказать, что я влюблен в Турцию. И зимними вечерами буквально тоскую, скучаю по Турции и жду, не дождусь того дня, когда я вновь окажусь в этой стране. Светлана Дудкина. Я представляю Шорию, это Кемеровская область, Сибирь. И представляю творческое объединение «Горная Шория», которое работает на базе Дворца культуры Юбилейной. В отличие от моего коллеги, я впервые в Турции, впервые на этом форуме. И я должна сказать, что действительно уже мы успели обменяться некоторыми вопросами по проблемам языка, культуры, традиций, обычаев. И, безусловно, я думаю, в то, что мы все вместе, мы обязательно эти проблемы поможем решить. И самое главное, сегодня уже появляются новые идеи проектов о творческом сотрудничестве, о помощи друг другу, поддержке. Это интересно, очень важно сегодня, поскольку не секрет, есть для жизни сегодня сохранения языка. Меня зовут Влад Летин, член движения из Татарстана, наверное, На этом форуме я впервые. Наша организация делегировала меня для представления нас здесь, на этом форуме. Какие цели? Естественно, это ознакомление со всеми участниками. И сейчас принято решение выбирать более молодые кадры, чтобы вносить новые, новые идеи. Естественно, продолжая старые идеи, вносить новые и развивать форум, движение. Естественно, делиться нашими проблемами, обсуждать, как их решать. Что для этого нужно. Основной проблемой в данный момент для российских народов это является сохранение родного языка, как по-татарски говорят, телебарным. Телебар означает, если у тебя есть язык, у тебя есть и государство. Если мы сохраним свои языки, то мы сохранимся как народы, и у нас есть надежда, что мы сможем когда-то стать государством. У меня такой вопрос. На каком языке вы общаетесь между собой? Больше, скажем, на русском. Потому что все равно у каждого языка, у каждой народности немножечко языки специфичны. Хотя, если медленно говорить, мы друг друга спокойно понимаем. Вы понимаете турецкий язык? Слова вам? Безусловно, есть однокоренные слова, и поэтому даже если непонятно, каждое слово можно догадаться в рамке. И вообще я хочу сказать, что я в Турции впервые, но ощущение было того, что я дома, потому что здесь такие же были, такая же пышная. И самое главное, я встретила здесь единомышленников. Данный вопрос мы в свое время решили следующим образом. Решили Курултая, каждый участник в ходе совещания может говорить на турецком языке, на турецком, на русском и на своем родном языке. Если, допустим, я говорю на своем родном языке, то переводится на русский язык и на турецкий язык. Если выступающий общается с аудиторией на турецком языке, то переводится на русский язык. Если же, значит, оратор выступает на русском языке, то перевод на киргизский язык. Такое правило. Каковы перспективы данного объединения, на ваш взгляд? Перспективы у молодежи, будущее. Уже, нам уже некоторым за 50, да, которые создавали эту организацию. И мы уже переросли этот возраст. Мы являемся членами Совета старейшин. И вот в 2010 году в Гагаузии люди, которые создавали МТМ, которые по возрасту уже не годятся, молодежь, к сожалению, да, все стареем, то мы уже создали Конгресс тюркских народов, как бы взрослую организацию. А молодежная объединение молодежи как бы является нашим дочерней, да, дочерней организацией, которая будет нам поставлять кадры, да, когда мы, нас Аллах или Всевышний призывает к себе. То есть перспективы отличной организации. В рядах молодежного движения мы воспитываем будущих лидеров, будущих кадров. Спасибо вам большое. Удачи в ваших начинаниях, в вашей деятельности. Вам спасибо. Arkadaşlar, Dünya Türk Gençler Birliği'nin resim sergisinin açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun 20. yıl dönümümüz. Buyurun sayın. Kırgızistan Bakanı. Öyle mi? Evet. Hoş geldiniz. Kırgızistan Bakanı. Buyurun. Sofya'da Bulgaristan'da başkanlar toplantısı 2010 senesinde yapıldı. Kırım Belediyesi'ni ziyaret ettim. Hazırlık aşamasında. Burası Kırım, Yalta. 14. Türk Dünyası Gençlik Kurultayı. İlk defa gençler yürüyüş yaptılar. Kırım'da. Yine Gagavuzya'da ilk defa 1. Türk Halkları Kongresi'ni gerçekleştirdik. 2010 senesinde. Yukarıdaki şey. Ulan neresi? O da Gagavuzya. Halkları Kongresi, evet. O da geldiler geçen sene bir ziyaret yapmıştı. Bu da Yalta, Kırım. Yazbek. Bu da resmi ziyaretimizdi. Bu Azerbaycan'da başkanlar toplantısı. 2009. Kaç? 2000? 2009. 80 öncesinde biz de işte. Bu da Makedonya. Makedonya Demokratik Partisi'nin başkanı. Gençler şeyi var, temsilcisi şu anda. Amerikan var. Türk uçağı da var. Var. O da Yalta. Bu da Azerbaycan. Hala doğru. Müradiye'nin ziyaretimiz var. Bu da Azerbaycan Başkanlar Toplantısı. Bu İstanbul'da 12. Türk Dünyası Kurultayı 2005. 11. Romanya. Romanya. Başta Ya şimdi bekliyorlar. Гагаузия biraz. Kültür Bakanı'ydı. Yakup Bey'in bıyıkları var. Deli Ömer o. Сейчас мы находимся в зале фотовыставки. Здесь выставлены, даже скажем, можно фотогалерея, здесь выставлена вся деятельность молодежной организации, международной молодежной организации, тюркской организации тюркской молодежи ДТГВ МТОМ. Здесь можно посмотреть и увидеть деятельность МТМ, как она становление его с 92 года, когда прошел первый Курултай в Татарстане, и все последующие Курултаи здесь выставлены. Мы видим с этой фотографии своих друзей узнаем. Узнаем тех людей, видно, которые стояли у истоков этого МТМ. Здесь я увидел фото своего друга Талгата Ахмадишина, где он совсем юный Талгат, а сейчас мы уже, конечно, и седина на висках уже в возрасте. Но хотелось бы, чтобы деятельность МТМ не останавливалась. После нас пришли МТМ молодые, энергичные, настоящие патриоты своего народа, которые могли бы нести этот флаг дальше. Очень отрадно видеть, если мы посмотрим, это в 2010 году в августе месяце проводили первый международный конгресс тюркских народов в Гагаузии. Это был центр Гагаузии Конгресс. Конечно, это много дает, вспоминаешь былые времена, и на душе становится как-то и светло, и радостно. Еще одно мое пожелание, чтобы это не останавливалось, чтобы МТМ двигался вперед. Ырӑ кун пултӑр. Каласа пар-ха тархасшӑн, ҫак пӗтӗм тӗнчери, пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗн обществӑлла организацийӗ МОТМ хӑҫан миҫе ҫул каялла пуҫланса кайнӑ-ши? Ну, ӗнтӗ кунта куратӑп, паянхи ҫак сӑнӳкерчӗксен выставки вӑл пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул тултарнине халалласа тунӑ. 1992 ҫулта вӑл Курултай иртрӗ Тутарстанра, Хусанта е кунта пулса пирӗн республикӑна тата пирӗн халӑха икӗ организаци пулса. Вӑл ӗнтӗ пӗрремӗшӗ Чӑваш Республикин ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ е пулнӑ пулнӑ ертӳҫи тата Хӗвел тухӑҫ меслечӗпе кӗрешекенсен пӗрлешӗвӗ унта пулса Вячеслав Тимофеев. Малтан пирӗн организацине нумаях марччӗ. Унта тутарсен ҫамрӑкӗсем, пушкӑрт ҫамрӑкӗсем, чӑваш ҫамрӑкӗсем тата Ҫурҫӗр Кавказри ҫамрӑксем пулса. Кайра вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн Вӑтам Ази хутшӑнчӗ, Турци хутшӑнчӗ. Халь ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра пирӗн пӗрлешӳ тӗнчери пӗтӗм тӗрӗк халӑхсене пурне те кӗртет хӑйӗн шутне. Пӗрремӗш пирӗн ертӳҫӗ вӑл пулса Талгат Ахмадишин. Вӑл тутар ҫамрӑкӗсен тутар ҫамрӑкӗсен Азатлык пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ. Вӑл халь те питӗ ӑна хисеплеҫҫӗ. Анчах та килти ӗҫсене пула вӑл ҫакӑнте ларӑва килеймерӗ. Ун хыҫҫӑн пирӗн курултайсем тӗрлӗ хуласенче пулса Кӑркӑсстанра та пулнӑ, Бахчисарайра та пулнӑ, Кипрта та пулнӑ, Пушкӑртра та пулнӑ. 1999 ҫулта Шупашкарта пулса Курултай, Румынинче, Македонинче, Болгаринче, Молдовӑра, Молдовӑра. Вот 20 ҫул хушшинче, тӗрӗссипе каласан, пирӗн туслӑх ҫирӗпленсех пырать. Эсир хӑрах куратӑр, пӗр-пӗрне питӗ ҫемье хисеплени, пӗр-пӗрне юратни, пӗр-пӗрне ӑнланни ҫакӑнта тапса тӑрать кашни ҫынра. Тӗрӗссипе каласан, ҫулталӑк хушшинче эпир тунсӑхласа ҫитетпӗр, пӗр-пӗрне курас килет. Кашни халӑх хӑйӗн проблеми. Кашнийӗшӗ хӑйӗн чӗлхишӗн, культуришӗн тӑрӑшать. Эпир ҫак калӑпӑр проблемӑсене, йывӑрлӑхсене пӗччен татса параймастпӑр. Енчен те ҫак проблемӑсене, ҫак ыйтусене эпир тӗнче шайне тӑрататпӑр пулсан, вара тӗнче пӗлсе тӑрать ҫак ӗҫе, вара пире ӑна тума ҫӑмӑлтарать. Сӑмахран, виҫӗ курултай хыҫӗнче, кашни курултайра эпир тӑратса пӗр проблемӑна чӑвашсен йышӗ питӗ хӑвӑрт чакса пырать. Чӑвашсен йышӗ питӗ чакса пырать. Мӗн те пулин тумалла тесе. Виҫӗ курултай ҫак ыйтӑва тӑратрӗ ООН умӗнче, ЮНЕСКО умӗнче. Вара юлашкинчен ЮНЕСКО чӑнах та пирӗн чӗлхене пӗтсе пыма пултаракансен чӗлхи ретне кӗртнӗ. Вӑл тӗрӗссипе каласан питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Вӑл ӗнтӗ тӗнче пирӗн чӑваш халӑх йышӗ чакнишӗн пӑшӑрханнине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ман шутпа Раҫҫей Федерацийӗ те, Чӑваш Республики те ҫак ЮНЕСКО йышӑннӑ хут ҫине тайӑнса пирӗн халӑха сыхласа хӑварасси пирки культурӑна, чӗлхене аталантарас ыйтупа программӑсем тумалла пек туйӑнать мана тӗрӗссипе каласан. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫирӗммӗш 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн пулса пирӗн пуҫлӑхсем Тӗркен пулнӑ, нумай вӑхӑт хушши Хасан Али Карасар ертсе пычӗ, халь ӗнтӗ Экрем Абдуллаев ертсе пырать. Вӗсем пурте Якубей Делиморогл ертсе пырса, вӗсем пурте питӗ ӑслӑ, тӑнлӑ, кашни тӗрӗк халӑхӑн проблемине хӑйӗн тӑван халӑхне пекех йышӑнакан ҫынсем вӗсем. Эпир паян ӗнтӗ ҫак ларура чӑн малтанах ҫитес курултай кӑҫта ирттерес пирки сӳтсе яватпӑр. Тата ӗнтӗ ҫак 20 ҫул хушшинче эпир ӳссе ҫитрӗмӗр, ватӑлтӑмӑр темелле малтан пуҫлакансем. Халь ӗнтӗ эпир тӗрӗк халӑхӗсен конгресне йӗркеленӗ, хамӑр вырӑна ҫамрӑксене хӑварасшӑн. Вот ҫав ӗнтӗ тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн шӑпи пирки те ман сӳтсе яватпӑр.